La nature est un sanctuaire de paix et de sérénité, offrant un refuge contre le tumulte de la vie moderne. Chaque arbre, chaque fleur et chaque ruisseau raconte une histoire ancienne de la Terre. Les montagnes majestueuses, les forêts denses et les vastes océans nous rappellent notre humble place dans l'univers. En se connectant à la nature, on découvre une source inépuisable d'inspiration et de réconfort. C'est dans le chant des oiseaux, le murmure des feuilles et le doux souffle du vent que l'on trouve une véritable harmonie et un profond apaisement.